Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokjeri ngasi sum hausangom my Chubby Girl taramathui suba tangkak amok puduna lakjeri mayam punna taminarasi Helena na naganda phamjilakpaduda jingsangso wakhale khalakli khwaidei ikai khangdaba nupini naside khabaso Helena gi maongduda mapungning litumin sonjay Hana nungsiram masi nupise haujikti oningakpa miyoksilay tawrise Yuhenba madi khamagi karaktuda Surbalaso chirama puraklaga phamtharakli madu ubada Angelina khanglaw lawrakli Hey kaino Surbala phamham irei leitadawna aduda phamiduba sida phamala Pinkina as yari banjale Anjali gi maongduda Surbalaso sauningbadi khara phawrbani adubu mapan thoknadi uthoktre Phagi oi kari oi katha karing na bamanba maung da hairak lami Kaino phamba yadra ise Anjali sodom tab oktuna khumnakli Yade kaidana phamchu chalo Surbala samu hawgalaga mana khara khanjariba malkalamga thangnana muk phamge tawri madu bada Anjali da themjilambi Pinky su khanglaw lawrakli Ehe bye adaso yade Anjali ga Pinky ga gimatawdu ubada mayamda nokli Yuhenbaga malkalamgaso mayam nokpaduda adum yauri Adubu Surbala Helen Jingsang makhoi ahumdi nokti Jingsang na noktabagi maramdi ategi nate Helena na magi manakta phamlakpa kandadi jinglay na kaisu hairuktaba Aduga mamanaba singidi nungsinaba magnatrabaso magi ni haina khanjariba singduna phamba yaroi kaina thingba kayadu uraga khoirang khoisawnaduna noktabani Handakti Surbalaso soyen sanagi manakdoina phamthaduna hairakli Sidadi yare ko soyen sanaso nokmi phagi tawarduna Yadi aigiso jinglili natrani jingle Asi haiduna magi yathangbada phamlibi jingle dingnaga michiga thakhacheli soyen sanagi wahaidu tabada jingsangdi kokthakta braja tarakpagom chapmanakri Adubu malang taknana jinglay gi pokum tagadabagi ngairi Helena na jingsang na jinglay bunung sijay khangjabani na tanja jari khana haigyaw na hairakli Kaina ise soyen sanaga jinglay ga se couple ra soyen sana jinglay don sinduna phagi tawrakli Mani na amta hai khose jinglay su phagi dum tawduna khumnakli Mani ado Surbala phambadi adum phamo Maramdi aina suyen mathajai Tawriba matawduda jingsangi maphamdadi phagini khallu haiba yadri tasingna ani sinung sinaraba haina khalakli thamoiduso lokhatpa yadana machet kaya thokna kairi mayam mangduda ikaibasu phawri Yaijitso matawgi matawdu uraga nungaijadi Surbalaso machu khara thakladuna nangmi hairaklami Ahaima jingle Aidi nangse jingsanga nungsinaba khalure adugadi soyen sanango iramene Helena naso noki mating pangsilakli adune aise ado ai jingnabane soyen sanaga jingnega gi maongse tasingna leiriba mayamdo ikari Helena ga Surbalaga gi maungduda marakduda soyen sanaga jingnega nadi phagi tawnari ni khana adum leiri Adubu ataidudi jingsang na ikaramgadabuso khalubada maigi jingpo khairakadawri Mayam sidai Anjali na hena ihen helibani ma jinglay buso yamna sawningli jinglay gi maongdu pendraduna jingsang so singnaba magaloinana haige mayawna Helena da onsilaga Aigiso Helena nang lerisidai Asi haiduna sasinaba minok amaso noklagli adubu kuidi minok to pathanjenki Nupadugi wadu dabada jinglay mabugda sawningna sonjay Maisay ay nungsiboy ramoy Helena di jingsang na hairakliba wadu dabada nokmi phagiway kayway matang chari khana haihawragi yaw na hairakli Adune jingsang di ay khakini Jingsang so tanjasi manghalaroy khan jinglay gi mamangdudadi tawragi ama yawna nokningda nokfeda muk tawrakli Jingsangi magun phajana khangnaba marupsingdudi tawriba maongduda jingsang sauri haiba khangnami adubu makhoiso majinagi wahai amatadi kangthorakdri mikupsidadi makhoi tumin leishinkre tanjaduda break matam loyerduna
ꯕꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯂꯧ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯩ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒ ꯂꯨꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯁꯣꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗꯩ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯣꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯄꯪꯂꯝꯒꯅꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯂꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯈꯩ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯌꯥꯍꯦꯟꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯌꯩꯖꯦꯠꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯪ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯅꯪꯒ ꯀꯨꯏꯅꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯟꯖꯂꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯐꯥꯒꯤꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯏꯁꯧꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒ ꯄꯥꯏꯔ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯧꯅꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯖꯍꯟꯕꯒꯅꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯋꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯔ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯁꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯂꯥꯎ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤꯒ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯇꯊꯤ ꯆꯦꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯦꯔꯛꯇꯣꯏꯕ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯅꯪ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯩꯗ ꯅꯦꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯐꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ
ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯄꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯪꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗꯨ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯁꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯐꯊꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯔꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯃꯩꯊꯣꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯎꯠꯇꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯨꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯖꯦꯠ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯒ ꯆꯪꯗꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁꯨꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯒꯨꯟꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛ ꯈꯔ ꯇꯥꯈꯠꯂꯞ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯅꯇꯨꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅꯤ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯃꯇꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯕ ꯑꯆꯣꯞ ꯑꯔꯦꯟꯒ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯒꯦ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏꯔꯥ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯠꯊꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯕꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯁꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯪ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯣꯛꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤꯒ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯛꯄ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯧꯔꯞꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯔꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯩ ꯒꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯁꯨꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ
Soyansana, nang salandi. Adobo, mapamata mingnaga wadungang haningi. Wahay karado hairamduna yajitso class day thokri. Haujuktada Helena so jinglegi mamangduda lepduna saungning na hairakli. Nangi maramgidamagda jingsang na ibo mayam mangda ikaiba pikiba. Adudagi amok nukmi katha karing na mamanba maongda makhamung tarakli. Aduga ngasina nangba muk jingsang na mayam mangda ikaiba pibiredana. Asi haiduna asutana noklagli Helena gi maongduda saunningbana hen kiduna Anjalina. Ay, nangna kai khangge ha. Nangna sugamna chaka tawrisi kaigino. Nate bema, nangbo namaidu karamba sagi sa onga ubge. Pinky na sumating bangsilagli. Helena bema sak phajabe. Sima saibige. Nangna panahon narasune. Jingsang di nanggi oiba phangnaroy ko. Helena sahandi miyusatabagi hangnabi adumok kakna khumlagli. Yengnaba haidone. Surbalana. Anjali ga Pinky ga sena jinglegi minairo. Handakti jinglei do khonjal kalap lauragli. Yare tadingje to. Ai kem tadingje. Asi hareduna masagi phampham da blaklaga devil da mamai do obselanga kapli. Soyen sana so tapna jangselak tuna phamtharagli. Aduga tapna hairakli. Jinglei. Ayam nankre. Jinglei mamai dinon khalakti. Aduba khumlagli. Nanglande soye. Lalibade aine. Si kapado. Adoy sarok pibam semasi. Asi haiduna nukfet tawragli. Handakti jinglei so kapatokduna non khalaglaga nukmi hairakli. Adubade semba hore. I karam kandage. Engondadi ngan kai karam hairakdena. Jinglei amok mapi tarakli. Mada ayuk da walking chain pubi. Aduga chawa thakpa so noigedaba project amta pijadre. Aduga mana ngasi aibu. Asi haiduna hena kapkhalakli. Soyen sanana themjinbiri. Osa sangla aniba tosi kapanu. Jinglei du khumlakdri Soyen sana so makhata duna hairakli. Seba kapato omi. Jinglei haibago akok du namlakli. Somdu jingsang makok non thaduna phamli. Yaiji suphat janglakduna tapna kaurakli. Ngan. Jingsang khumlakti yaiji susang selakduna jingsange nakanda tapna phamthaduna hairakli. Kaigino nangna jinglei da dugam thina ngangliduba. Jingsang handakti tapna hairakli. Ai mabu yam nungsi yai. Aduga mayam mamangdudana karigi aduk tikna ngangnaga mabu ikaiba piriba. Ngasigi thaudukse ai tasingna pende yai. Moina phana phagi tawnabu oirabaso aina khaman chawba oirubana phagini khadokpa ngamdi. Aigi chinsena nungsi haina phongdokhidrabaso aigi yung itawnadi kayarak utkhibani. Adu karigi mana khangdrino. Mapi sadamna sintharagli. Adubu sintharagli wa mapido makutuna phatay thuklaga makha amuk tarakli. Nungsibagi maramda pi sungta taroy haikiba ise. Ngasidi tari. Nungsibagi damag ay kasidi kapli. Magi maramgi damag ay pi takre. Yaijit na jingsang bukon sinbiduna tapna hairakli. Ngan, adumayna sonthaga nasi. Aying bungamdi. Thongna layo. Jinglei na so nang bunung sidi. Sida karigi nang nangkaplino. Jingsang so yaijit da konsenduna khonjal tanik hairakli. Aina piandriba, nungaidriba, kaplibase. Nuksida, nuksita pasaduda, mabu mayam mangduda, dati jibirambadugidi. Yaijit nukfit tawarduna. Nupana bukap pahangnabro, nang najairambadudi soikre haragalori. Jingsang kolambadu thadokduna soramuk san hondorakli. Masado jumna phamlaga tapna hairakli. Haidarui. Aigi nungsingit khangdabi madi wajasana. Aina nganglamba aduna masada sauningba penaba poklambadi engona singnaduna mahak soidana masagi phibam samjaragadi. Matamdo ai wana ngairagi. Hayeng matamduda mana nangbu nungsidi hairadi. Pharaga lawni. Yaijit nongki ga tawarduna aibo bena malehobuna phado jala. Jingsang na wangangi hek tawrakpaga thabakdu khangna narakpaduda makhutuna thabakdu paiduna tumin leiri. Matawduda yaijittu pakhatna. Kadorge ngan. Jingsang tapna. Kaisu tawdida. Thabak sei khangna narakpa. Yaijittu hena pakhatkiduna ha kyam narage. Jingsang sinoki hagi taw thorakli. Noksi lainanida. Yaijit mamit suklap. Hidak jaba tanbagi hajin madinate ko. Nate binangba. Sengaba.
จิงซังไฮบะกมมะกกตะนอมลักลี